mă hrĕ ka. Tơ anŭn mơ̆ng anai ta bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing dua tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tui hiăp hăng kơnai dŏ ƀơi plơi sang ñu dih ruă ruê. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih kơnai ih lăng tơ ƀing Yuan ñu pô bình luận dăng đang tơ ñu pô yang djă bruă hiư̆m pă ih ƀuh lĕ. Ih ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Snăn, kâo pơmluk kơ jih jang, kâo biă tat, Yuan biă hít thở không khí trong lành. Snăn kâo ƀuh sa video, Lưu Bình Nhưỡng ñu pia đại biểu Quốc hội, Lưu Bình Nhưỡng, ñu laĭ kơ tơlơi phung Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu laĭ anŭn kơ tơlơi, ñu pia, ñu čih, ñu laĭ snăn ñu laĭ. Nhưng các quan chức ñu laĭ mà thoái hóa biến chất, họ không có đạo đức, họ sẽ biến đất nước này trở thành chiến lợi phẩm của họ, của riêng họ, hoặc là họ chia cắt. Anŭn kâo ƀuh tơ anai, ñu laĭ anai, nói về thoái hóa biến chất. Ñu čang laĭ, ñu čang laĭ, ñu phải loại bỏ hết những đảng mà mình bị thoái hóa, ñu biến chất, ñu mà không có đạo đức. Kâo mĭn Đảng Cộng sản không có đạo đức đâu. Bởi vì nếu ñu mâo đạo đức thì anŭn, ñu mâo tơlơi mĭn anŭn, ñu mâo ngă ôh kơ anăk Đêga dih. Ñu pơčăm ping mâo mă lŏn anăk Đêga dih ôh. Riêng anăk Đêga dih wơ̆t Yuan ñu mơsĕ mơ̆n. Ƀing sa ƀing dua, kâo čang laĭ anai. Ñu pia lĕ, ñu pia anŭn chiến lợi phẩm tơ anai. Ñu lăng či čang ngăn drăp tơ lŏn anai. Đơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lăng kơ wơ̆t Yuan ñu pô ñu. Ñu pia anŭn chiến lợi phẩm, ñu pia anŭn sa ngăn yôm kơ ñu pô. Snăn anai hĭn ñu ƀuh ñu rạch kế hoạch. Ñu kế hoạch ñu mơsĕ si ñu ngă êlan ñu đường Hồ Chí Minh ñu anai, đoạn tránh phía Đông. Hlăm anŭn ih ƀuh dlông êlan tơ mơ̆ 39,6, gần 40 kilômet. Lĕ chiều rộng 12 kilômet, vốn đầu tư 500 triệu. 1 tỷ 500 nghìn, lĕ 1 tỷ 500 triệu đến 1.800 tỷ. Lĕ anŭn hlăm anŭn ba mấy hộ gia đình, lĕ anŭn ñu pia cái ăn trại ñu lâu năm ƀu mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ lĕ anŭn, ih ƀuh anŭn tơdah ñu mâo đạo đức, tơdah ñu mâo học thức anŭn ñu ƀu ngă snăn. Anŭn kâo mĭn bản chất kơnuk kơna Cộng sản ñu anai ñu pia anŭn bản chất ñu, ñu anŭn, ñu chiếm đoạt lợi phẩm, ñu pia anŭn lợi phẩm. Tức là ñu mă ngăn drăp anăk Đêga dih wơ̆t Yuan ñu pô. Tơdah ñu mă ngăn drăp anăk Đêga dih kơ mă ngăn drăp ñu pô djơ̆ đảng, không phải là đảng nữa. Gọi là gì? Tư bản anŭn. Đảng. Ñu nguyên tắc, ñu pia anŭn, nguyên thủy ñu đảng là ñu phải cướp. Ñu phải cưỡng chế đất đai này, cướp của dân này, bắt nạt dân này, đánh đập dân này, đó là đảng. Ñu nguyên pia anŭn bản chất đảng ñu anŭn. Tức là đảng ñu, tơdah ñu đảng ñu xây ñu pia anŭn cơ sở hạ tầng cầu cống, ñu pia anŭn, lĕ anŭn nhà trường, bệnh viện anai dih anŭn, djơ̆ đảng ôh, ñu pia anŭn, đó là tư bản. Anŭn cái Lưu Bình Nhưỡng này kâo ƀuh ñu laĭ anŭn, một phần nhỏ thôi, nhưng mà ñu hoàn toàn là từ trên xuống dưới ñu mâo bốn cấp. Việt Nam bốn cấp là cấp trung ương này, cấp tỉnh này, cấp huyện này, cấp xã này. Tức là một cái bộ máy của đảng jih. Anŭn sẽ, anŭn tơdah cấp tỉnh ñu anŭn ñu pia hối lộ, ñu pia biến hóa, biến chất, ñu pia anŭn hoặc là không có đạo đức. Tại sao ñu brơi mă bruă, ih ƀuh mơ̆? Yua anŭn pia anŭn bao che jih kơ ñu. Tơdah ñu đảng, ñu đảng viên, tui đảng Cộng sản ñu, ñu pia anŭn hối lộ. Đảng Cộng sản, sat đảng kăn đi lên sẽ si vụ mà, vụ công ty Việt Á này, vụ chuyến bay giải cứu này. Rất là vụ, lu vụ, sẽ vụ anŭn, ñu pia Việt Á này, Nguyễn Thanh Long này, tức là Nguyễn Long, nguyên Bộ Y tế này. Lĕ anŭn Chu Ngọc Anh này, nguyên ñu pia anŭn Chủ tịch Hà Nội, ih ƀuh mơ̆? Ñu nâng giá test Covid, ih ƀuh mơ̆? Tơdah ñu mâo đạo đức, ñu mâo lương tâm, ñu anŭn, ñu ƀu ngă anŭn mơ̆. Nếu ñu ƀu ngă anŭn, không phải là đảng. Đảng, như là đảng ñu phải ngă anŭn cái đúng cái tâm ñu, đúng cái nghĩa ñu đảng. Snăn kâo čang. Ok. Bơni ih lu kơ abih bang ană ƀuôn sang ih hmư̆ laih. Anŭn wa ñu kâo kiăng tơña ih dơ̆ng. Sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn lĕ, ƀu ñu dŏ amăng đảng kơ lĕ. Ƀu ñu dŏ bình luận ñu ñik ñak trong nội bộ kơ đảng kơ ñu hiư̆m pă, tui ih ƀuh kơ lĕ anai. Ñu huĭ ôh anŭn gơ̆ dơ̆ng găp ñu djai hă. Snăn tơ anai lĕ, ƀuh ñu laĭ anŭn đảng ñu thoái hóa biến chất ñu laĭ. Tức là đảng Cộng sản ñu lĕ, jing lĕ, sẽ ñu laĭ chấp hành dŏ luật lệ dŏ đảng anai. Trung với đảng, hiếu với dân. Snăn sẵn sàng chiến đấu để bảo vệ dân. Ƀiădah hrơi anai lĕ ñu thoái hóa biến chất, si ngă ñu čang laĭ snăn. Đảng viên tơ ñu anŭn lĕ, jing sẽ si dai mơ̆ snăn laĭ kơ nuê. Ñu mă cái danh dự đảng viên ñu dơ̆ng kŭp ƀuôn tơ anŭn pioh juă ƀuôn sang, pioh ƀơ̆ng ngăn ƀuôn sang, ih ƀuh yơh. Snăn jing drei ƀuh tơdah ñu pia ñu trừng trị đích đáng sẽ vụ chuyến bay giải cứu. Jih jang dŏ tơlơi sun ngăn truh kơ 4.000 tỷ, ih ƀuh yơh. Hlăm 4.000 tỷ anai ñu khôi phục jih leh. 18 čô ñu čang tử hình, ƀiădah mơ̆ jing tử hình ôh. Anai, snăn lah. Lĕ thậm chí lŏ brơi wĭt mă bruă. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu bao che lẫn nhau tăng găp ti ñu. Lĕ anŭn ƀing ñu pia snăn lĕ. Ñu pia anŭn lĕ. Ih lâo ih dơi. Ñu ih lâo ih dơi ƀĭ yơh. Tức là đảng ñu phung sun ngăn ñu hmâo nhóm ñu mơ̆n. Phung mơ̆ hmâo sun ngăn ñu hmâo nhóm ñu mơ̆n. Drơi ƀuh mơsĕ si Trần Đại Quang anŭn. Ih ƀuh yơh. Djai djăl mang ta mơ̆ gơ̆. Leh drơi ƀuh dŏ ơi kơi arăng dŏ, ñu pia Nguyễn Chí Thanh. Dŏ hrơi anai anak ơi kơi Nguyễn Chí Thanh anŭn djai lăm mơ̆n. Ñu djai mơ̆n. Djai leh. Snăn jing lĕ drơi ƀuh ih lâo hĭn kâo čang lač jing phân tích kơ tơlơi dŏ djai Trần Đại Quang. Trần Đại Quang anai lĕ jing mơ̆ hmâo ư ôh kơ tơlơi arăng, ơi kơi arăng Nguyễn Phú Trọng. Či jao mơsĕ si dơ̆ng mơ̆ng ñu pia, dơ̆ng mơ̆ng đảo anŭn dŏ, ñu pia anŭn, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc tơ lah. Anŭn hơdih dŏ đảo, dŏ Trường Sa, Hoàng Sa. Ñu pia anŭn đảo anai, đảo mơsĕ si. Phú Quốc. Đảo Phú Quốc kơ yŭ Sài Gòn anai ñu. Hlŏng tloh kơt lăn tơm yơh. Bắc Vân Đồn, ñu iâu Bắc Vân Đồn. Leh anŭn Vân Phong, leh anŭn đảo Phú Quốc, ih ƀuh yơh. Tloh kơt lăn tơm yơh. Trung Quốc mơ̆ mang yơh dŏ. Snăn 99 năm, ih ƀuh yơh, mơ̆ djŏ lŏ ƀiă ôh. Snăn kơ lač si ngă snei lĕ mơ̆ bloh an ninh Việt Nam yơh dŏ Trung Quốc čang ba, yơh Trung Quốc čang ngă, drơi lŏ dưi bảo vệ mơ̆ hă, mơ̆ lŏ dưi ôh kơ lač. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn tơlơi dŏ Nguyễn Phú Trọng ngă anai, bắt đầu ơi kơi arăng mơsĕ si Trần Đại Quang mơ̆ ư ôh. Snăn ra lệnh từ Bắc chí Nam brơi biểu tình, tức là brơi mdlưh Nguyễn Phú Trọng. Ƀiădah Nguyễn Phú Trọng ngă mơtam ĕh. Tlăk ngă dŏ ñu pia chất độc. Dưm ƀu phŏng gơ̆, mơ̆ hmâo djŏ ƀơ̆ng năng ƀơ̆ng anai dih. Dưm ƀu phŏng gơ̆ pĕt anai gơ̆ hrip dŏ chất độc lah. Ung thư gan, ung thư mơsĕ si êrah gơ̆ djai. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆ ơi kơi anai. Ñu blŭ snăn tức là phe phái dŏ tĭng kơ phung ƀơ̆ng ngăn anŭn ƀuh yơh, phung hối lộ anŭn mơ̆ ư ôh. Mơ̆ djŏ hơjăn arăng ôh, lu mơnuih jơ̆ng ngăn arăng, srăng mdlưh ñu yơh. Čơkơi Lưu Bình Nhưỡng anai. Lưu Bình Nhưỡng anai. Ih lâo dơi ƀĭ ñu, ih kơplah ih. Ƀuh ñu lač, đảng hră anai thoái hóa biến chất yơh ngă, ñu mưč đảng viên anai jing, ih ƀuh yơh. Ñu đảng viên ƀiădah tơlơi ñu mưč, tơlơi ñu lač jing djŏ, ñu pap ƀôn sang. Ƀiădah ƀĭ đảng lĕ ñu dơi luôn luôn, ñu bao che lẫn nhau tăng. Chiếm đoạt ñu dơi. Chiếm đoạt mơsĕ si dơi mơsĕ lač kơ nuih. Đảng ñu anŭn ñu lợi dụng dŏ anai dŏ adih. Ñu mă đảng ñu anŭn ñu mă Bác Hồ ñu anŭn ñu pioh tịch thu ngăn drăp ƀôn sang, mă lăn ala ƀôn sang ba wĭt kơ diñu, ƀuh yơh. Anŭn jing đảng. Ƀiădah ñu lač đảng là đại tớ cho dân, đảng ih nai lâo ƀôn sang ih dơi, mơ̆ djŏ ôh ƀôn sang ih nai lâo đảng ih dơi. Lợi dụng hŏ đảng viên, lợi dụng hŏ Hồ Chí Minh ih ang ih hôi, pioh ƀơ̆ng ngăn. Dah ih ngă ih dih ñu đảng viên, do đảng lãnh đạo, ih djai mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn dăng găp ñu hrơi anai. Lưu Bình Nhưỡng lač jing. Djŏ, jih jang tơlơi anŭn. Ñu srăng bi mdlưh, bi ngă hơdăng găp ñu, drơi kơplah wa ñu. Mơsĕ snăn. Yua tơlơi sun ngăn. Ok, bơni ih lu anŭn, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih tlâo čô kơmơi ayŏng adơi kơmơi ruă ruê. Bơ ih tui ih lăng hăng sơkai, Lưu Bình Nhưỡng anai ñu ruă ruê ka ƀu abih hiư̆m pă kơ anai, ih tlaih čun brơi abih kơ tơlơi thông tin ñu ruă ruê anai. Thâo hmư̆ ôh. Thâo hmư̆ ôh lah. Snăn. Lu, kơ Lưu Bình Nhưỡng ñu lač kơ vấn đề ñu pia anŭn. Si ngă ñu lač quan chức nhà nước ñu pia anŭn hối lộ vài tỷ mơ̆ ƀiădah anŭn kơnơ̆ng pơwĭt hĕ ngăn đôč leh anŭn mơ̆ mơnô krơ̆k đăl ôh krơ̆k ƀiă đôč. Ƀơ sa čô leh anŭn ƀôn sang anŭn lĕ bĭt. Ƀiădah anŭn nao krơ̆k hĕ tlâo pă thŭn. Leh anŭn pia anŭn Lưu Bình Nhưỡng ñu pia anŭn, đại biểu quốc hội anai ñu ăt đấu tranh mơ̆n. Djŏ mơ̆n. Ƀiădah anŭn đảng nào đảng lah. Ñu ăt sa yơh. Ih ƀuh mơ̆ ñu ƀu ƀuôn cấp. Ih ƀuh anŭn Việt Nam ñu ƀuôn cấp anai, cấp trung ương anai. Cấp tỉnh anai, cấp huyện anai, lĕ cấp xã anai. Lĕ čang đảng viên ñu mơ̆ng. Ƀu hmâo anŭn ôh. Cấp huyện, tơmô anŭn, ñu mơ̆ čơpin anŭn cưỡng chế đất đai mă lŏn ala ñu mơ̆, ñu ƀuh jih. Tơmô ñu vơ vét, tơ ngăn kông arăng tăm. Tỉnh có thể bảo vệ. Ñu đảng, ñu mơ̆ đa đảng, kơ anŭn mă đảng anai ngă đảng tơ kiên. Ñu sa đảng đôč. Ñu mơ̆ Việt Nam anŭn. Ñu lĕ anai tơlơi ñu blŭ đôč, pơsiam đôč. Ƀiădah thật ñu lĕ đúng cái nghĩa đen, nghĩa ñu lĕ đảng phải cướp, giết. Phải cưỡng chế đất đai anai, phải tịch thu đất đai anai, phải đàn áp tôn giáo anai, phải bịt mồm bịt miệng, nói chung là đàn áp dân, người dân lành. Anŭn yơh, pơtŭ anŭn. Anŭn mơ̆n tơ thành đảng. Ñu tơ thành, kơ anŭn bộ máy, ñu chính trị, ñu čang, ñu cai trị, ñu một đảng. Ƀu anai mơ̆ hĭn, sa si anŭn. Tŭm anŭn ajan. Ajan lah. Ok, ok, bơni lu hă, bye.